Par le décret de Jacques Oyonnax, la pierre a tremblé sous le glas des lois. Nos fils arrachés aux terres de brume pour troquer la harpe contre la plume. On veut l'anglais, on veut le dogme pur, éteindre les bardes, briser l'armure, faire taire nos chants, nos récits d'autrefois, pour le projet d'un grand royaume sous une seule loi. Mais sous le silence, la foi se maintient, catholique en terre de reniement chrétien. On bâtit des auberges pour noyer nos racines, mais l'âme gaélique jamais ne décline. En 41, l'Irlande s'est levée, non pour la nation, pour la croix portée, face aux persécutions, au sang répandu. Le roi sans armée voit son trône perdu. Loin du palais, le souffle d'une guerre s'éveille. Quand Londres tremble et que le ciel se réveille. Et là-bas, en Virginie, l'ordre est imposé. Un conseil en conseil par le roi composé. 14 élus, nombre du Parlement, pour diriger les terres, dicter le tourment. Mais les puritains fuient, Moïse en exil, cherchant leur Jérusalem au cœur du péril. Nouvelle-Angleterre, mosaïque brisée, où chaque divergence devient une allée. Ils se fuient, se chassent, créant des cités pour sauver, croyaient-ils, leur propre liberté. Des Highlands aux côtes, l'histoire se déchire dans le sillage des rois et l'espoir d'un empire. L'âme se déplace, la foi se transforme. Sur la terre nouvelle, l'exil est la norme. Regardant les colonies, et pour les catholiques une nouvelle idée, avec la reine Henriette Marie, créer une nouvelle terre, un nouveau pays, dont Sainte Marie sera capitale. Et Jacques hier, le roi sans compromis, un gentil plein de famille, il a même envoyé les catholiques à l'étranger. Et Baltimore, Lord explorateur, lui, il est arrivé en Amérique, il a créé une terre de survie. Terre de Marie, reine de France, il a dit, mais il parlait de la Vierge Marie. Une nouvelle colonie sous l'égide de la monarchie,
rapprochent, accroissent leur territoire, faisant des étincelles sur les terres.